Yan mga boss, finished product na tayo. Nagkabit tayo ng super bass horn sa original na harness, auto harness. Sige sir. Sige sir. Sir, pabusina nga. Pabusina. Lakas. Sige sir. Atras lang, atras. Kasi bossing. Naka-big bike din pala to si boss dati, CB. Ayan, nakita niya yung big bike natin eh. Sige lang boss. Sige, sige. Sige sir, sige sir. Yung Terra na bago. Sige boss. Sample pa nga sir, sample, sample. Yun o. Sige sir, thank you. Yo, all goods. Ayan, tapos lang natin mag-install eh. Ayan. Yung original na Stingray harness, auto harness yan. Tapos yung original din syempre na piyaya. Yan. Legit. Meron kasi mga lumabas na local na ito eh. Pati sa harness. Ito. May lumabas na local na ito. Tingnan, pakita ko sa inyo. Ayan, yung local na harness. Yung ginagawa lang. Ayan. Iba pa tayo ito. Gulong. Thank you kay boss. All goods.